Yeah, that's everything. Yeah. Changing course. No, don't change course. The passport control, I guess. Come. I know she's a good Decided to take some French leave this morning. Really? I thought Your Majesty went to play golf. No, tomorrow. There will be time. I was heavy for the flight, and then I was told I had to go. And then, when we were at the pilot had hello. Yeah, but it was good.
can do the honor for my colleagues, and then we then zoom to the chiefs now. So maybe from please. Yes, I'm an Angola ambassador to Poland and Baltic countries and UK as well. My name is Manuel Pedro Chavez. My name is Dr. Andre Kileni, Commercial Counselor from the Egyptian Embassy. Yes. Central African Chamber of Commerce, based in Brussels. In fact, I'm from Rwanda. Living here for 16 years, so Polish Rwandan. 60 years. 16. From Rwanda. If I may add to that something that since 60s we have our diplomatic relations with Rwanda, but over the years we actually didn't use the potential as well. But we started like a few years back, 10 years ago I would say, and since that moment many Polish companies are there. We have an embassy here, and the embassy of Rwanda is also here in Warsaw. For your information, in Poland, as we didn't have many colonies there in Africa, which is of course the advantage of that cooperation, we only have 11 embassies of African countries in Warsaw. We were trying to gather all ambassadors to the table, but it was very short notice, but so please do apologize of that. Also the ambassador from Senegal, from Rwanda, from South Africa, so they are sending greetings, and actually I'm much involved in more than 20 countries in Africa through my network, so the cooperation is on the table, so through my network and my what we are doing here, so I will explain later as well about what university is doing and how I do believe in education, why UNESCO and why everything together, priorities that should be fulfilled actually through that kind of cooperation that we are having right now. Okay, so Mr. You know. Should I? Yeah, sure. Me, sorry, my name is Michael Afroy. I'm an ex-investment banker in London, and I've moved to Ghana, and I'm a businessman. That's why I'm here. Excellent. Representing Asante, Kenya. Excellent. So I do believe that this triple helix approach, triple helix, academy, business and administration, when they work in this triangle together, we're going to be successful. Yes? Let's try to answer quickly. My name is Kwame Nita. So I'm what you call a double agent. I work with Omena Foundation, and I'm also a subject of the people. My name is Witold Szabłowski. I'm a writer and I work with Omena Foundation. Excellent. Yeah, we already met several times, I guess. Yeah, so my name is Maciej Dachowski, and I'm international advisor to Omena Mensa. On different topics, not only Africa. I'm another advisor. I'm Filip Draba. I'm an international lawyer and I'm also personal advisor to Ms. Omena, helping facilitate the visit, and it's a privilege and honor to be with you today. Okay. Now, this one. The last one. So, hello, my name is Simon. I'm a student in Warsaw School of Economics, on the career, finance and accounting. I'm Manuel Pedro Chavez. I'm Angola ambassador to Poland, Baltic countries and Ukraine as well. Actually, I used to be in Ghana for some time, working for African Students Union, based in State House. So I have a lot of friends there. One of them is
is Akosa. Onwai John. Peko Akosa. Yeah. Mahmoudi Yes. is a friend of mine. Yes. Sorry. Yeah, he's my good friend as well. I thought I called him 2 days ago. He said, hey, he's a good friend. So, thank you. Thank you so much. Due to some unavoidable circumstances, the kid could not join us this morning. But I think that probably after the meeting, it may be possible for us to just pay courtesies to him. And on this delegation, there are 3 chiefs and other cohorts of attendants and staff, the trained staff. If I may start with the chiefs. On my immediate right is Ambassador Nana Ipa-Appensi. He is the paramount chief of Bombata, one of the paramounts in Asante. And his whole life has been the diplomatic field. He is now, so he's on terra firma when it comes to meeting with the diplomatic community. He has served as ambassador as in the Ghana missions in Rome, Moscow, Washington, and then finally, for 8 years, he was the Ghana's permanent representative at the UN. He was one of those who shepherded the appointment of Kofi Annan, the election of Kofi Annan as the Secretary General, and he did a lot of work for the UN at that time. Since retirement, he's retired but not retired. He has been working for the king as a part-time advisor and, in more ways than one. And to my immediate left is one of our princely kings, chiefs. In Asante we inherit matrilineally as from mother to son to daughter and then to nephew. But however, the system allows for princely stools. You see, so the kingdom has about 5 or 6 princely stools, and he's upward of one of them. The princely stool is the here. That's a very important stool. Here means that is something which is important, and he's an important person. In private life, he is an international reputed orthopedic surgeon, performing surgical operations, surgical operations around the world, not excluding Poland, of course. And the time was, children from Poland and from Ethiopia and other parts of Africa were shipped to his facility in Ghana for, operation on deformities, spinal deformities, and other ailments. If you were at the dinner, he was acknowledged by the Ethiopian gentleman who, didn't know that he was even around. Since he was at the School of Spinal, Hospital of Special Surgery in New York, but he's come to establish a first-class orthopedic facility in Ghana called Focus, where which ranks as one of the best in West Africa and in Africa, for that matter. He's here with us. He's also, I call him an emeritus doctor, because even though he said he has put down the scaffold and the gown, he's still consulting on medical matters all over the place. Currently, he's the chairman of the board of governors of the Confirmatory Teaching Hospital. He's the 9th chairperson, I suppose. And
he's been doing a lot of work for us. In fact, he's a link man between the palace and the Omena Foundation. Currently, he's also the chairman of the Otumfuo Foundation, which foundation supports the length and breadth of Ghana. And since coming here, I think he will be in contact with you, so as to make our visit more than formal. I hope that the discussions we had with you yesterday would, materialize into something tangible for the benefit of our people as many as possible. And yours truly, I'm an Otumfuo. I've been a chief for the past 55 years. I'm an electrical engineer by profession, and a farmer by occupation, and a chief by official, by traditional usage and convention. So here we are. I stand in for the king for this type of engagement. I think that the meeting is going to be more interactive. It's not scripted, and you can give out that you want to react to, and then we can also come out with something that we would like to have. Naturally, when we meet in such a forum, we would like to know a bit about the kingdom. I think lots have been read or not read, but I want to just give a bit intro into why the king found it necessary to engage with the foundation, especially with the arts. See, the Asante kingdom is structured in such a way that the king had every aspect of life focused, in his administration. And he, first and foremost, he had to protect the society from external aggression. He had to expand the territories for, greater advantage and for territorial expansion. And he had to also dispense justice from within the community, so as to look for protection of the weak, so that the strong may not unduly use the advantage to power the weak, and for harmony and peace to prevail. However, he was also focused on the promotion of art and culture, and the king's duty was to ensure that the history and the norms of society were reflected in art and cultural practice and cultural artifacts. So to that extent, he had craft villages. He had people who were basket weavers, he had kente weavers, he had sculptors who were designing the wooden stools and other things in other areas. And all of them were to enhance the dignity of the chief. And every time that there was an Udra, it was a time for the king to exhibit the new additions to the Commonwealth, to the state's heirlooms that he had come to inherit, and to bolster the well-being of society. It's equivalent to, the Red Square parading their arms and ammunition during the, October Revolution, during specific days. So the king's love art was reflected in his giving the craftsmen special privileges within the society. They had special things that they do. They had special privileges that they were entitled to. They could, take liberties with the chief when it came to, certain aspects. And any time that there was any activity, there was the king would ask his craftsmen to represent that in craftsmanship, which was properly and duly executed. So when you had an invitation from an art foundation, which was promoting the sustenance of arts and culture, which, were providing the intangibles of society, it's a cause for
our philosophy of development and our concept of life as not only the thing that we see in the daily mode, but that the heritage of the society should, reflect for today, tomorrow, and the day after. But that encapsulates our reason why we find it necessary to, associate with this activity, and I hope that this will, put you in good perspective as regards how you would, see and appreciate being here. And the democratic aspect too should not be lost sight of. You see, when you go to a place, you see how the elders will behave towards you by the way the children, accord you the welcome. And since you have been very much welcome, it is also proper that within the African context, and May being the time that the AU was born, 25th May, it's just as well that we should also touch base whilst we are here with the AU people, and also to assure you that within Africa, the King has been, collaborating with other African traditional leaders. We've been to Eswatini in last year. The King of Eswatini visited with the King in Asante. We had the Oba of Lagos visit with us. The other day it was the Benedium of Benin who came over to see us. So there's a fusion of traditional leaders because of in Africa, because we believe that the secular society should be anchored within our own views of statecraft and our own basic beliefs, which are indigenous to all the societies that you find at play. With this short remarks, I think I will end here and give the floor to others to comment. Thank you. Just to give you a little bit of an overview, His Majesty has his kingdom at heart, and right upon his ascension to the golden stool, he envisioned the formation of a foundation that will carry out and implement his ideals and his vision. So he started with the education, and it was the Education Fund, which was established in 1999, right after his ascension. So the purpose of the Education Fund was initially to support needy but bright students, especially in the rural communities. A lot of bright students who did not have the access or the opportunity to go to attend good schools in the cities, in the universities. So several students received scholarships through this program. And if I'm counting to date, maybe 26,000 such scholarships were given away. Now, the products of those beneficiaries have matured. Now we have judges and doctors and engineers. So it really has changed the outlook and the future of these students who otherwise would have had no opportunity and would have been kept pretty much in the rural communities. So, and there were also some students who were supported to attend universities abroad. But since our universities locally are well endowed in all the disciplines, the emphasis has been supporting them locally. It's economically cheaper. And then along the way, we recognized the need to bring in other thematic areas like health. And these are pretty much along the Sustainable Development Goal lines. Education and health and poverty and food and all of that. So the health aspect also came in and supporting rural health communities, helping the urban health centers, and also putting up institutions. And if I were backtrack to the education part, not just scholarship, but also infrastructure. So building schools, you will see our schools and the trees and building schools and providing them with materials, and it's evolved to the point where even now
We are building computer labs and IT centers, even in rural communities, trying to engage the rural school children how to become familiar with the digital age. Some haven't seen computers before. So that's what we are building computer labs. We've built 4 in the past couple of years. And we also built dormitories for schools, residencies for teachers. So that's expanded along the way. Now, one aspect of the health area that he's very keen on is the ailing tertiary institution in Kumasi, which is the Otumfuo Teaching Hospital. This hospital was built 70 years ago, and it was named after the legendary high priest Otumfuo, who actually founded the Asante nation with the first king, Tutu. They were like twins. So he predicted that where he stood, one day there will be a healing center, and this is where the hospital is built. And if you get the opportunity to go to Ghana and visit Kumasi, he planted a sword right on the ground where he made that prediction. And the sword is still there. Legend has it that you couldn't pull the sword. And I think several people have tried to pull it, but it hasn't come off the ground. I remember Muhammad Ali even tried, and he couldn't pull it out, but it's still there. So this hospital, His Majesty a couple of years ago visited a very prominent patient, and then became aware of the deplorable conditions of the institution. When you build a hospital 70 years ago, you can imagine the infrastructure, the technology, the wiring. So it's mechanical, electrical, and plumbing, pretty much outdated, but it's a massive hospital that has about 1,000 beds. And it serves about 12 of the 16 regions in the country. So it's right in the center of the country. So it really attracts all referrals from all areas. So he launched this campaign to heal the hospital. So we call it Heal Comfortology. And that's to raise funds to renovate and rehabilitate the walls. And to date, we have been able to complete 2 floors of a single wall. And if you compare the renovated wall to the old wall, it's day and night. And the plan is to continue doing it to all the 16 walls. It's about 4 blocks, each one has 4 walls. So that's its primary objective now. But also we've done some health programs with breast cancer, dental hygiene. We partner with Smiles for Everyone Foundation in the United States and treated over 300,000 individuals who needed dental care. When we talk about dental care, it sounds simple, but really it's not so, because you can have heart disease if you have bad dentition. It's called endocarditis. It's one of the health people who know that. So having good dental hygiene is very important. And we do have a mobile clinic that goes to different villages. We actually go to schools, because that's where we feel we believe we can capture the masses, the youth, and provide them with dental hygiene. During the time of Ebola, we were very actively involved in providing PPEs and COVID to market women and all of that. And then community development also, building centers and all different regions. Now, having clean water is very important. We say water is life. So we actually invest in providing rural communities with sustainable boreholes, clean water, so they can also have access to good drinking water. Unfortunately, some of our rivers have been polluted by illegal activities, so having clean water is very, very important. So as you can see, the foundation has become sort of his medium of engaging the social development agenda to build the kingdom and also the entire nation. And the effects are not felt only in the Ashanti region, it's all over the country, as you can see. So this is an area that we've discussed with the Omena Foundation, top charity, to collaborate with them in Ghana support in this area and connect that with the arts and the other areas of interest. So we
our plate is very full, but more keeps coming in. We can't chew off as much as we can. The help that is needed is unlimited. Yesterday you heard about all the other areas that we also discussed in terms of trade and tourism. If you come to Ghana, Kumasi is the center for culture. You can't see better culture anywhere than in Kumasi. So we invite you to come and I've been witness. several times now. The rest. So that's the kid's agenda when it comes to working through his foundation to implement his policies, ideas, visions, and then bring about change in the kingdom and also in the country. Thank you so much. Education and health, that's the two things, support and collaborate. So we did few hospitals like in Rwanda, in Zambia, in Madagascar, and our doctors are flying there to do the, especially orthopedic stuff and anesthesia and things. So during this peer-to-peer knowledge, you know, what they are doing like all the operations, so it was like, to some extent, cheaper to build like the one operation like in a hospital, and they're going there for the 1 week and train the people, the doctors who are there, who are doing the operations for the kids, people, you know. Most of them never ever seen any doctor, never. So I truly understand and know that landscape that we are talking about out of 22 and being so to Eswatini as well, and to other countries, 25th out of 54 in Africa. So yeah, thank you so much. I hope that we can do this also in Ghana. The ambassador is here. We will leave our contact with him. And likewise, you also leave your contact with her. So that we should facilitate the conference meetings. I hope that when we may want to come back next, it will be difficult for us to get the visa.
But I love the work you do and congratulations. And anyway, I can help you. So I will work on the 20th everybody knows. So I don't know where you think. And it's this like very intimate, short moment before and in the background you can see writers, but they are not recorders. What is the story?
dobra, uwaga, czekaj. Good evening, ladies and gentlemen. This is Top Charity Gala 2026. We are about to start the biggest such a charity event in all Europe. We would like to start on time, so this is the time to take your seats. Please take your seats at the moment right now, because the last ring you could have just a few minutes ago, that was a final call, and in a few minutes we'll start Top Charity Gala 2026. You all are kindly welcome and kindly asked to be seated. Szanowni Państwo, prosimy Państwa o zajęcie miejsc w tym momencie. Rozpoczynamy Top Charity Gala 2026. To ostatnie sekundy przed oficjalnym rozpoczęciem gali. Bardzo nam zależy, abyśmy rozpoczęli. This is the final call. This is the last moment to take your seats, to find your seat and take it, because we are about to start Top Charity Gala 2026. This is the finest, the greatest such a charity event in all Europe, and we would like to take you to that charity journey on time. And to do that, we have to take this now. Thank you. Bardzo prosimy Państwa o zajęcie miejsc. To dosłownie ostatni moment. Ostatnie przygotowania i miejsca, które czekają na tych, którzy jeszcze nie usiedli. Zapraszamy Państwa serdecznie. To ostatni moment. Gdzie jest Sylwia? Na pewno jest na mnie. Lecimy teraz do... Mogą Państwo komfortowo zająć miejsca za chwilę. Żeby Państwo zajęli swoje miejsca i jesteście w wyjątkowym miejscu. To jest wyjątkowa gala. Moment, kiedy możemy zająć komfortowo miejsca. Za chwilę zaczynamy. Wyjątkowego miejsca, z którego wyrastają moje korzenie. Królestwa Asante. Dzisiejszego wieczoru otwieram przed Wami świat, który noszę w sobie od zawsze. Świat moich przodków, świat mojego ojca, mój świat Asante. To dzięki niemu od zawsze płyną we mnie rytm, pamięć i siła tego świata. Świata ludzi dumnych i walecznych. Świata, w którym waleczność nie oznacza jedynie walki. Oznacza odwagę, lojalność, gotowość, by chronić drugiego człowieka. To świat, w którym rytm płynie z serca, z oddechu i z obecności. Świat, w którym człowiek nigdy nie istnieje sam. Świat, w którym wszystko zaczyna się od spojrzenia drugiego człowieka. To miejsce, gdzie wspólnota nie jest ideą, jest sposobem życia. To miejsce, gdzie kobieta jest sercem i siłą wspólnoty, siłą, która chroni i prowadzi. To miejsce, gdzie pamięć przodków istnieje obok teraźniejszości. To miejsce, gdzie każdy gest
pozostawia ślad. Dzisiejszego wieczoru chcę zaprosić Was właśnie tam, do świata emocji, które się pamięta, do świata, który oddycha wspólnym rytmem. Dzisiejszego wieczoru nie chcę opowiadać Wam o Afryce. Chcę zaprosić Was do doświadczenia emocji, które są jednakowe dla nas wszystkich. Wejdźcie razem ze mną do świata Asante. Good evening! To ja tak mniej przeciągle. Dobry wieczór Państwu. Witamy Was przeserdecznie. No i oczywiście liczymy na Państwa spontaniczne i wymuszone niczym oklaski. Nie to, że dla nas, dla wspaniałych artystów, dla tych, którzy otworzyli to niesamowite wydarzenie. Dzisiaj, proszę Państwa, serce Afryki bije w centrum Warszawy. Dzisiaj też serce dobroczynności bije w centrum Warszawy. Witam wszystkich Państwa, którzy przybyli tu z najlepszymi intencjami i mam nadzieję, że ten wieczór będzie nie tylko wspaniały, ale też rekordowy, jeśli chodzi o Państwa hojność. Ale najpierw zacznijmy to niezwykłe wydarzenie. Top Charity Gala, edycja 5, właśnie się rozpoczęła. Indeedy. Good evening, everybody. Can we have another round of applause for that incredible performance? Come on. Fantastic. So Nanjin is absolutely right. The energy here tonight is truly something special. 5 years ago, a beautiful vision was born right here in Poland. Today, Top Charity Gala is the largest and the most prestigious philanthropic initiative in the whole of Europe. And it's, yes, please.
and its impact is indeed global. Ta wspaniała dama, która stoi obok mojego boku, albo to raczej ja obok jej boku, to oczywiście... I didn't understand any of that, but I'm going to assume he said something very nice. And it's only right that I return the favour, Manchin. It is a true pleasure to be here back in Warsaw to share the stage with you, one of Poland's incredible and most respected broadcasters. You are indeed a superstar. And for those of you that have come from the UK and everywhere else in the world, this man is one of the most important broadcasters in this country. And of course, you are indeed Manchin Prokop, indeed. Partner for tonight's event, UniCredit. Thank you so much to the team at UniCredit for standing with us. Thank you. Majesty the King, thank you so much for joining us. His Majesty, of course, Otumfuo, he has come from Ghana, from our Ashanti Kingdom, and we are so proud to have you here. Please give our King another round of applause. Thank you, Your Majesty. So Top Charity Gala is, as I said, the #1 charity gala in Europe. And it's not just #1 because of the help it brings to others, but also for the absolute discretion and safety it maintains for all of you. Czyli mówiąc inaczej, szanowni państwo... Human beings that show us the power of when two become one. Can you please put your hands together for the visionaries and the founders of Top Charity and this extraordinary movement, ADUMASA and Rafael Brosta! Thank you very much. Witamy Was, kochani, wszystkich serdecznie. Bardzo serdecznie. Ja bardzo krótko tym razem. Jako chłopak, który urodził się na wsi w Polsce, gdybyście mnie zapytali 30 parę lat temu o to, czy będę kiedykolwiek w życiu miał taki moment, w którym mogę powiedzieć, że miałem wiele szczęścia, by poznać wspaniałych ludzi, wiele wspaniałych ludzi, którzy zmieniają świat każdego dnia i którzy odcisną bardzo wielkie piętno na moim całym barwnym życiu, to bym nie uwierzył, ale tak właśnie jest i za to Wam dziękuję. Ale muszę powiedzieć, że jest jedna osoba, która w tym życiu pojawiła się sztormem i nadała takiego kolorytu mojemu życiu, że wszystkie kolory tęczy się świecą, kochanie. Oddaję Ci głos. Co mogę, słuchajcie, moi drodzy, powiedzieć? Mogę powiedzieć, że faktycznie nadałam trochę kolorytu temu panu, z czego się bardzo cieszę. Ale tak teraz troszeczkę na chwileczkę na poważnie. Ten koloryt pochodzi, no właśnie z Afryki. Przytoczę taką krótką historyjkę. Byliśmy z kilkoma znajomymi, przyjaciółmi Top Charity kilka miesięcy temu w Ganie. I odkryłam wtedy takie piękne zdanie pierwszego prezydenta Gany, Kwame Nkrumah, który w 1957 roku doprowadził ten kraj po setkach lat niewolnictwa do wolności. I to zdanie brzmiało: I'm not African because I was born in Africa, but because Africa was born in me. I to zdanie, słuchajcie, w wolnym tłumaczeniu znaczy, że nie jestem Afrykańczykiem tylko dlatego, że się urodziłem w Afryce, ale dlatego, że pewnego dnia ta Afryka urodziła się we mnie. I tak, moi drodzy, było ze mną. Ja się urodziłam w Polsce, w naszej pięknej Polsce. Tutaj się wychowałam i wykształciłam i jestem tu bardzo szczęśliwą kobietą. Ale pewnego dnia, 12 lat temu, pojechałam po raz pierwszy do miasta, w którym urodził się mój ojciec, w Afryce, w Kumasi, w Królestwie Asantów, żeby poznać swoje prawdziwe korzenie. I to, co tam odkryłam, umocniło mnie i sprawiło, że nadało to totalnie nowy rytm mojemu życiu i zupełnie nowy kierunek. A mówię Wam to dlatego, że marzę o tym, żeby w każdym z Was kiedyś urodziła się Afryka.
niech to będzie po prostu zwykły, dobry czasami uczynek, bo ja tę Afrykę tak pojmuję. A u podstaw naszej dzisiejszej inicjatywy i tego naszego wspaniałego spotkania właśnie leży Afryka, bo to wszystko tam się zaczęło. Od mojej pierwszej misji, od mojego pierwszego marzenia, żeby zmienić świat lepszym i uczynić go cudownym dla tych, dla których niestety nie jest. To były dzieciaki ulicy w Ganie. A później z tego wszystkiego poznałam was. I później wyście zaczęli dokładać swoje wspaniałe emocje, serce i hojność do tego, żebyśmy mogli zmieniać świat nie tylko w Afryce, ale również w Europie i na całym świecie. Za to wam dzisiaj serdecznie, serdecznie dziękuję. Że ta Afryka urodziła się w was. I chciałam z tego miejsca jeszcze szybciutko, bo już jesteśmy po czasie, podziękować mojemu wspaniałemu teamowi. Bo kochani, chciałam wam powiedzieć, że to są cudowni ludzie, którzy przez ostatnie 12 miesięcy pracowali na ten dzisiejszy wieczór i należą im się wielkie brawa. Ale poczekajcie, nie za to, że tak ciężko pracowali, choć za to też, ale ode mnie, moi drodzy, za to, że to wyście ze swoją uważnością wiedzieli, jak bardzo ważne są dla mnie moje korzenie, jak bardzo jest to dla mnie istotne. I dziękuję, że to wyście wymyślili, że tegoroczny motyw 5-lecia Documentaries będzie właśnie dedykowany in the Magic Kingdom of Asante. Tam, gdzie pochodzą moje korzenie. Tam, gdzie nasza historia wspólna się rozpoczęła i gdzie rezonuje na cały świat. Dziękuję dziewczyny, dziękuję wszystkim chłopakom, którzy pracowali na to przez cały rok. A teraz, moi drodzy, pozwólcie, że na chwileczkę przeswitchuję się na angielski. Because we have here a very important person, very important guest. And it is very special and emotional moment for me. Welcome here in Poland, one of the most influential and respected traditional rulers in all sub-Saharan Africa. His Majesty Otumfuo Tutu II, the King of Asante Kingdom. My father, thank you for your presence at Top Charity, for your wisdom, for everything what you do for our continent. And thank you from the bottom of my heart for such a warm welcome you extend to my wonderful husband and you invite him to our African family. Your Majesty, the stage is yours. Ladies and gentlemen, please stand. The King of Asante Kingdom on the stage. Please sit down. Good evening. We are gathered here tonight at the invitation of Top Charity, which is organized by my own daughter, Omina, and my son-in-law, Rafa. When I received the invitation to come, I knew it was for a just cause. Why? Because when we get to positions where we know we've made it, we have to think about the people that haven't. So, how best can we help also develop the other ones who are not privileged to be in our positions? So, I took the same decision in 1999 when I was brought to this position. So, I
I asked myself, if I've been brought into this privileged position, what can I do for my people? And I thought about education. I thought about health. I thought about industrialization of my city and kingdom. We started with education. In 1999, students at the universities were asked to, they were going to increase their school fees, and it became a mayhem. I'd been the king for only 3 months. So I took it upon myself to offer scholarships to 600 students. During that time, there were only 3 recognized universities by government. And I paid for 200 for each of those universities and 200 for all the 300, adding up to 600. And it brought calm, and they were able to continue their studies. And now some of them have been lawyers and doctors and high court and appeal court justices and everything. That is the essence of philanthropy. That is the essence of having a feeling for people from where we stand, so that we also think about them. And so when Omena came to Ghana some time ago and said he's also started a charity, and on the 5th anniversary, I received the invitation and I was advised about it. I said, I'll leave everything and go because it's for a just cause. And having gone through what she's done so far, and looking at the eminent people here who are supporting her cause with Rafai, my son-in-law, I felt that I have made a travel with the journey to Poland in a way that would help develop humanity. And so I thank you very much for this audience. I thank you very much for supporting a just cause. I know they're doing it for humanity. And if we don't support those who are not privileged to be able to have education, health, and everything, it turns out to affect us. I always said that the politicians will think about the next elections. I have to think about the next generation. So if the president or whoever says for 4 years, 8 years, and someone didn't have education or health facility and everything, he leaves the scene, and I'm still there with the people there. Therefore, it affects me more than it affects the politician. And so we take decisions to make sure that the next generation also have development, they have school, they have health delivery and everything, so that they can also contribute to the development of their nation. So that's why I'm here. I'm here to support a good cause, and I say that I admire what they've done, and I thank them very much, and I thank everybody here who's come this evening for that. Thank you very much. To tutaj powstają misternie tkane tkaniny kente, symbol afrykańskiej dumy i statusu. Na czele narodu stoi Asanteman Otumfuo Nana Osei Tutu II, XVI król Ashanti i jeden z najważniejszych tradycyjnych przywódców Afryki. Tron objął w 1999 roku i pozostaje symbolem jedności, autorytetu oraz ciągłości wielowiekowej tradycji królestwa. Osei Tutu II aktywnie angażuje się w rozwój edukacji, ochrony zdrowia, przedsiębiorczości i inicjatyw społecznych. Dziś Otumfuo Nana Osei Tutu II postrzegany jest nie tylko jako monarcha i strażnik tradycji, ale również jako współczesny ambasador afrykańskiej kultury, jedności i społecznego rozwoju, współpracując z głowami państw, organizacjami międzynarodowymi oraz instytucjami kultury na całym świecie. Ale przez działanie, przez uważność, przez decyzję, że dobro ma sens tylko wtedy, kiedy jest dzielone z drugim człowiekiem. W świecie Asante wspólnota zaczyna się właśnie tam. W momencie, kiedy siła jednego człowieka staje się wsparciem dla innych. Prawdziwa wielkość nie rodzi się z tego, co zatrzymujemy dla siebie. Rodzi się z tego, co potrafimy przekazać i czym potrafimy się podzielić.
Fantastic. Another round of applause, please. Przepiękne i wzruszające momentami otwarcie naszego wieczoru, które właśnie... The second, and if I may take this opportunity to just congratulate everyone in this room for their phenomenal outfits that are celebrating the Ashanti Kingdom. Well done, everybody. You look extraordinary. And I want to speak Tree, our Ashanti language, if I may, as the daughter of Ashanti, to take this moment to say Ghana for Misreo Muyete de Mayenria Omina Mensa Waya Pa Waya, dear man, a round of applause. That's to say to our sister Omina, we are so proud of you for bringing Ghanaian culture here to Poland. Well done, thank you. So, now these awards are indeed exceptional pieces of art. What you are about to see in the next section of the show is truly remarkable. Every year, a world-renowned contemporary artist in the world whose rabbit work sold for over $91 million. Balonowy piesek Jeffa Kunsa wygląda może niepozornie, ale rzeczywiście jest jedną z ikon współczesnej sztuki. Dzisiaj chcemy Państwu ikoną dobroczynności, ikonę podarować jako pewien symbol w trzech niezwykłych kolorach: yellow, orange i magenta. Jeśli Państwo znają temat, to Państwo doskonale wiedzą, że te statuetki są absolutnie unikalne i wyjątkowe. So let's look at a short film to see what these unique awards mean to the people who are profoundly changing our world. Award. Zanim na scenę zaprosimy osoby, które będą wręczać pierwszą z tych nagród, przypomnę Państwu, był kiedyś taki niezbyt udany w TVN-ie program Masz Minutę. Program, który prowadziłem i może dlatego nie był udany, natomiast ta minuta to będzie czas, który chcielibyśmy poświęcić i na wręczających, i na odbierających tę nagrodę, żeby mogli wyrazić to, co chcą Państwu przekazać. A pierwsze osoby, które wręczą tę nagrodę, to pan Rafał Płóciennik oraz pan Ryszard Chmura. To już 5. rok, gdy spotkamy się tutaj, żeby nie brać, ale dawać. 5. rok jako Polacy pokazujemy, że jak się zjednoczymy, to możemy robić rzeczy na wielką skalę, na światową już skalę. Bardzo mi miło, że z Rafałem możemy wręczyć pierwszą nagrodę Top Charity. Laureaci rzeźby Top Charity 2026 za działalność filantropijną w obszarze kultury, nauki i edukacji. Filozofia dzielenia się sukcesem motywuje działalność Fundacji Rodziny Staraków do udostępniania sztuki w codziennej przestrzeni biurowca, przez obecność polskich mistrzów podczas Biennale w Wenecji, aż po programy edukacyjne i naukowe. Anna i Jerzy Starak. Fundacja wspiera kompleksowe stypendia dla uczniów z mniej zamożnych rodzin, rozwija edukację artystyczną poprzez program WENA, a badania polskich naukowców wspierane są grantami Naukowej Fundacji Polfarmy. Ambitnie rozwija się także program Kunszt, promujący polskie rzemiosło artystyczne, talent, precyzję i szacunek dla pracy ludzkich rąk. Wszystkie te działania łączy jedno przekonanie. Jeśli osiągnąłeś sukces, podziel się nim, tak aby inni mogli budować własną przyszłość. Gratulacje. Szanowny Pan Jerzy otrzymuje symbolicznego złotego balonowego pieska. No i za chwilę usłyszymy, co nasz laureat ma Państwu do powiedzenia. Dobry wieczór. I would like to say that what Omena is doing is fantastic, because this is since 5 years. It's long and short, but I think that this speed, this energy, because Omena have this special talent
to build around his authority the synergic energy and give this to us, because everybody is helping during the life, helping to the other people, of course proportionally to the possibility. But today, in this concept, which is mobilize this energy, then this effect is much bigger, and people talk about this synergic effect, bring more information about charity, and more people know. They are also trying to do the best, because it's normal, it's human. Everybody wants to help to the other people, but time to time need this energy for that. Yeah? And I would like to thank you also for Rafał, which is helping her to realize her dream. And one thing is, just Biennale start. We are for 5th times with the Polish artists in Biennale di Venezia, and this year there was somehow a lot of politics, and Financial Times declare that by the collateral, which has the few 30 different presentation, the artistic element was safe, and in this tree which he was mentioned, we are in the first place with the cantor. And I warmly invite everybody to go to Venezia, because it's the duration of exhibition is till 20th of November. Thank you. Thank you. Don't forget your golden doggy, sir. Thank you very much. Szanowni Państwo, pora na kolejnego wyjątkowego gościa, którego chcemy wprowadzić na scenę, aby z kolei on lub ona opowiedziała o tym, kto będzie laureatem kolejnej nagrody. So please welcome on stage Anna Zalprashamin. Please, will you join us, Anna? Zapraszamy panią Annę. Dobry wieczór. Laureatką rzeźby Top Charity 2026 za wyjątkowe zaangażowanie w rozwój sztuki i filantropii otrzymuje Iwona Bichner-Grzesiak. Wizjonerka i mentorka w obszarze sztuki, założycielka jednego z pierwszych domów aukcyjnych w Polsce, Pol Swiss Art. Aktywnie wspiera inicjatywę Top Charity od pierwszej edycji. Jej działalność to znacznie więcej niż mecenat. To realna misja budowania silnych struktur społecznych poprzez sztukę. Iwona Bichner-Grzesiak wierzy, że każda inicjatywa może stać się początkiem wielkiej zmiany. Jako cicha siła napędowa wielu projektów przekuwa empatię w systemowe działanie, w którym godność i rozwój drugiego człowieka stają się najwyższym priorytetem. Bardzo proszę.
Cóż pięknego można powiedzieć prosto z serca w 60 sekund? Za chwilę się Państwo przekonają, że można. Dobry wieczór Państwu. 5 lat temu zadzwoniła do mnie Omena i powiedziała, czy pomogę. Rozumiem, że trzeba krótko, że się spieszymy, że musimy zacząć aukcję. Kochani, ta inicjatywa jest Państwa sukcesem. To, że przez te 5 lat udało się zorganizować tyle pieniędzy i taką siłę nieprawdopodobną. Od 30 lat wiem doskonale, że sztuka może pomagać. I to jest właśnie przykład, to co robi Rafał i Omena, jest przykładem tego, jak bardzo może pomagać i jak bardzo jest to skuteczne. Ogromnie się cieszę, że to już 5. raz. Mam nadzieję, że pobijemy kolejne rekordy, te ostatnie, które były. Wierzę, że tak się dzisiejszego wieczoru stanie. Dziękuję Omena, dziękuję Rafał za Wasze zaangażowanie, za Waszą ciężką pracę. Wiem każdego dnia, jak to się dzieje i wiem, jak bardzo dużo temu czasu poświęcacie. Jesteście świetni, naprawdę. Dzięki wielkie. Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, za chwilę kolejna laudacja i kolejne osoby, tym razem w języku Szekspira, wypowiedzą się. Yes, so please welcome on stage Marta Dzienianka and Piotra Dzienianka za Szpilszamin. Proszę Państwa, no już jest prawie Polką, więc wielkie brawa dla Joan za to, że tak wspaniale mówi w naszym języku. Dobry wieczór. Good evening. Recipients of the Top Charity 2026 Award for their outstanding commitment to the advancement of philanthropy, Sasha and Augusta Dragic. Leaders of the modern philanthropy who, through the Super Foundation, consistently combine business with tangible social impact. Sasha and Augusta Dragic support the development of education, sport and young talent, building a model of responsible engagement based on a partnership and long-term action. They believe that investing in potential of others is one of the most important ways to change the world and create a future. Po tej pracy w podgrupach oddajmy głos laureatowi. Thank you very much. I was in a hurry in order to keep the pace to don't lose so many times. Thank you, Omena. Thank you, Ralph. We are very, very proud and honored about this. My husband wanted to say some few words. Thank you. We are very honored. Good evening, everyone. And Omena, Rafal, thank you very much for inviting us. We came last year for the first time, and hopefully we'll come many, many more often. We made a kind of what we should tell to stay in those 60 seconds, so I think we succeeded. Thank you very much. Thank you very much. Thanks a lot. Szanowni Państwo, wręczyliśmy 3 symbole, 3 rzeźby, 3 wspaniałe elementy, które będą przypominać naszym gościom, kiedy będą się w nich przeglądać, że tak naprawdę prawdziwe piękno jest w sercu, a nie tylko w portfelu. Bardzo Państwu dziękujemy za pomaganie wszystkim, którzy tego potrzebują. So bon appetit. During the meal, please look at the screens to admire the exceptional masterpieces. Right after dinner, we return with our foundation's projects and the main event, the grand charity auction. Czyli mówiąc inaczej, zapraszamy Państwa na odświętną, bo to święto dobroczynności, kolację, po której będziemy zachęcać Państwa do innej aktywności niż spożywcza. Smacznego. Enjoy your meal. See you soon, everyone. So, is this your first time volunteering? No, last year. You have
really beautiful fusion of culinary art. Ladies and gentlemen, and your majesty, as we return to our main program, everybody remember that you can still enjoy the selection corner with unique, rare wines. Please also note that simultaneously translation is provided in English on your headsets that are on your table. And for Polish translation, also please free to reach out to your table captains who will be able to hand you over the headsets if you don't have one already. Also, just like the first part of the evening, just to assure you all, privacy remains an absolute priority. There is no external media, complete full discretion. You are all in a very safe space. Za moment rozpoczniemy naszą wielką aukcję charytatywną dzieł sztuki i emocji, ale zanim Państwa lizaki powędrują w górę, przypomnijmy sobie tak naprawdę, na czym polegają wyjątkowe emocje tego wieczoru. Każdorazowo, kiedy tutaj wracamy, odczuwamy je na nowo, więc wprowadzimy Państwa w atmosferę tego, co tu się za chwilę będzie działo. Najważniejszym punktem tej gali są licytacje. Pewno dreszcze teraz, jak patrzę na siebie. Emocje po prostu sięgają zenitu. Uczestnictwo w tym jest czymś mistycznym wręcz, magicznym. Daje mi się ponieść tej fali emocji przede wszystkim. Rzeczywiście nie mogę wytrzymać przy tym stole i próbuję sama coś kupić. Są to takie emocje, to jest takie tempo. Wygranie. Ceny są czasami szalone. Nie znam nikogo, który by kalkulował, czy to, co licytuje, to mi się opłaca. To się fajnie ogląda, to jest spektakl. Sam moment podbijania stawek był na tyle dynamiczny, że sama siebie przeniewitowałam. To jest szczere zaangażowanie w cel, a nie w przedmiot. Gdy ja lub moja żona podnosimy lizak, wiemy, że za tym podniesieniem lizaka jest konkretna pomoc. Tworzymy historię. I to jest dla mnie niesamowite, że podnosząc ten lizak, ta kwota w moim życiu niewiele zmieni, ale w życiu tych osób, do których te środki trafią, tych projektów, zmieni wszystko. Mamy tutaj 3 panie zamiast 2. Co prawda jedna troszeczkę mniejsza, ale wcale nie gorsza. Poproszę o przedstawienie naszej wspaniałej podopiecznej. Idźmy zgodnie z scenariuszem Sylwia najpierw ty, a później przedstawimy naszą wspaniałą bohaterkę. Czyli to będzie niespodzianka. Szanowni Państwo, kiedy 4 lata temu ta oto pani poprosiła mnie, żebym poprowadziła konsorcjum filantropijne, czułam ogromną ekscytację. Cieszyłam się, że moja praca będzie miała głębszy sens oraz że będę mogła zmieniać czyjeś życie na lepsze. Natomiast wtedy nie wiedziałam, jak wielki jest świat ludzkiej krzywdy. To tutaj w pracy w konsorcjum poznałyśmy kobiety, które na co dzień żyją w strachu, w przemocy, dzieci pozbawione dzieciństwa oraz praw do marzeń, osoby niepełnosprawne, które nie tylko zmagają się ze swoją niepełnosprawnością, ale również wykluczeniem, oraz zwierzęta, najbardziej bezbronne wobec wojny, głodu oraz porzucenia. Są to emocje, których nie da się zostawić za drzwiami, wracając do domu. One zostają w sercu na długo. Natomiast te historie, ta praca nauczyła mnie, że czasem jedna wyciągnięta dłoń, jedna decyzja o pomocy potrafi zmienić całe czyjeś życie. Dlatego tak ważny jest dzisiejszy wieczór. Dzisiejsza licytacja to nie są tylko liczby. To czyjeś leczenie, to kolejne dni bez głodu, to czyjaś zmiana życia na dobre. Bądźmy dzisiaj razem. Słuchajcie, a ja Wam chciałam przedstawić. I teraz bardzo bym poprosiła, zwłaszcza te tylnie rzędy, bo ja tutaj słyszę, że Wy nie słuchacie tego, co my mówimy, a mamy do Was coś bardzo ważnego do powiedzenia. Jest z nami wyjątkowa osoba o imieniu pięknym. Chcecie się dowiedzieć, jak ma na imię ta piękna dziewczynka?
No to poprosimy o troszkę więcej ciszy. Teraz scena jest twoja, moja droga, lecisz. Cześć, nazywam się Aida i mam mamę z Polski, a tatę z Kenii. Uwielbiam tańczyć i bardzo się cieszyłam, że mogłam tutaj dla Was zatańczyć i życzę wszystkim miłego wieczoru. Słuchajcie, ja tylko szybciutko powiem, wczoraj na naszych próbach była Aida i właśnie tak sobie stałyśmy, próbowałyśmy tą scenę i Aida powiedziała mi, że spytałam ją skąd jest, mówi, że właśnie z Kenii tata, a ja sobie przypomniałam moją pierwszą podróż do Afryki, to była Kenia w 2014 roku i wtedy marzyłam sobie, że pojadę do tej Kenii z miłością mojego życia, miał być to mężczyzna, ale okazało się, że była to moja ukochana mamusia i moja ukochana córeczka. Mamusiu, dziękuję Ci, że jesteś tutaj dzisiaj z nami. Wanesko, dziękuję Ci, że jesteś z nami. Wiktoria, dziękuję Ci, że jesteś dzisiaj z nami. I to była podróż, która zmieniła moje życie, więc i tutaj widzę znaki. No właśnie, bo nasze życie to układ różnych znaków, które łączą się w jeden spójny koncept. I żeby ten koncept mógł nabrać prawdziwej siły, potrzebni jesteście Wy. Ale dlaczego Wy jesteście tutaj potrzebni? To zobaczycie na tym filmie, który za chwileczkę Wam pokażemy. Tworzą tożsamość każdego z nas. Opowiadają jakąś historię. Mówią o tym, kim jesteśmy i kim możemy się stać. Są miejsca na świecie, gdzie znaki mają szczególną moc, a historie nie zaczynają się od słów. Zaczynają się od znaków. To Kwame Abrifa. Ma 9 lat i pochodzi z Gany. Sprzedany przez rodziców, prawie całe dzieciństwo spędził pracując niewolniczo. Being a slave means always being scared. When you are scared, there is no space for dreaming. Teraz mieszka w Kids Haven School. Jego znak to Foodie, czyli... Dlaczego tutaj tak naprawdę dzisiaj jesteśmy i o co toczy się ta dzisiejsza walka, ale żeby ten spirit i żeby ta solidarność mogła nabrać biznesowego silnika, chciałabym zaprosić na scenę człowieka, który zawsze stoi obok mnie i który, mam nadzieję, podkręci Was odpowiednio, żebyście mogli pokazać mu, że w tej sali jest magiczna siła. Kochanie, zapraszam Cię serdecznie, Rafał. Kochani przyjaciele, nie chcę, żeby było długo, ale chcę, jak co roku, zachęcić Was do czegoś. Moi drodzy, Warren Buffett powiedział, że jeśli jesteś w tym 1% najszczęśliwszych ludzi na ziemi, to jesteś winny temu 99% myślenie o nich, pamiętanie, czasami pomaganie, czasami wspieranie, myślenie, niezapominanie. Rozglądnijcie się na tej pięknej sali, popatrzcie na siebie, popatrzcie na koleżanki i kolegów. Wy jesteście tym 1%, moi drodzy. Wy jesteście przedsiębiorcami, którzy w skali globalnej, nie Polski, nie Europy, mamy tutaj przedsiębiorców globalnych. Rozwijacie swoje firmy, budujecie dobrobyt waszych krajów, zatrudniacie miliony pracowników, ale też bardzo często ryzykujecie wszystkim, żeby osiągać swoje cele. Wszystkim. I patrząc na to przez ten pryzmat, moi drodzy, to co najważniejsze, to dzisiaj jesteście właśnie tutaj. Dlaczego? Bo świat, ale też Polska coraz częściej mówi, że przedsiębiorców nam nie potrzeba.
że przedsiębiorcy zajmują się tylko sobą, zarabiają pieniądze, ścigają się z konkurentami, chcą wygrywać. Ta sala dzisiaj So every paddle raised tonight makes a true difference. Through Top Charities Philanthropy Consortium, the proceeds from this evening's auction will go towards transforming lives, supporting vital social, cultural and educational projects across Poland, Ghana and beyond. So the auction is happening simultaneously in this room, online via a live stream and by telephone and through our mobile app connecting philanthropists all over the world. Ale najlepszy kurs euro jest u nas oczywiście. Because the top 3 most generous donors this evening, along with their guests, will be invited for a spectacular time on board a luxury sunreef catamaran in the company of none other than Omena and Raphael themselves. So let's take a look at this video. Ooh. Wow. Kochani, dziękujemy, że jesteście z nami. Dziękujemy, że tak się angażujecie w naszą wspólną inicjatywę. I mamy dla Was w tym roku coś wyjątkowego. Kilkudniowy rejs katamaran. Fantastic, spectacular. Omena and Raphael, are Manchin and I invited too for this? Of course. Ale mamy konkurentów. Czarek się tutaj uśmiecha w naszą stronę. Też by chciał pewnie na katamaran. No cóż, proszę Państwa, no wszystko w Waszych rękach. Lizaki w górę i być może ten rejs będzie należał do kogoś z Państwa, nawet na pewno. Oczywiście co zostanie na katamaranie, zostaje na katamaranie. W związku z tym proszę się nie obawiać, prywatność obowiązuje również tam. Przypomnę jeszcze raz o tym, że dzisiejsza aukcja licytowana i denominowana jest w euro. No i jak co roku licytujemy nie tylko dzieła sztuki, ale też wielkie emocje. Myślę, że mogą Państwo, jak co roku zresztą, stworzyć tak zwane grupy zakupowe, żeby do tych emocji zbiorowych przystąpić wspólnie. Można licytować razem, więc myślę, że przedsiębiorcy w tej kwestii dogadają się między sobą. Yes, so, ladies and gentlemen, His Majesty, our grand moment has indeed arrived. We have coming to the stage, and in fact some of us have joined us right now, our brilliant auctioneers, Johanna Kryska, Jacek Petrowski, and the founder of the Polwis Art Auction House, Iwona Buka-Zezak. Will you please put your hands together for them? No cóż, to w takim razie przekażemy Państwu głos za chwilę. Iwona, are you joining us? Pani Iwono? Ktokolwiek. Ah, there she is. Yes. Woo! Come on, Iwona, join us on stage. Niespiesznie, pośpiechu pokażę, powolutku. Wieczór Państwu. Ja tylko chciałam powiedzieć, że w zeszłym roku udało nam się zdobyć prawie 30 milionów złotych na te fantastyczne projekty i cele. Mam nadzieję, że z powodu 5. urodzin tej właśnie aukcji będzie lepiej. Życzę Państwu wspaniałej aukcji, emocji. Jacku? Zapraszam Państwa. Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór Państwu. Znakomicie jest znaleźć się w tym miejscu wśród ludzi, którzy mają tak otwarte serca, którzy są filantropami, którzy zdecydowanie wiedzą, dlaczego tu są. To Wy, to Państwo tworzycie siłę Top Charity i jestem przekonana, że to Wy po raz kolejny pokażecie, jak macie otwarte serca. Znowu będzie o Was głośno. Jedna prośba, Jacku, jeżeli mogę. Bardzo Was proszę, żebyście nie zwalniali, żebyście pokazywali to gigantyczne tempo sprzed roku i żeby w tym roku ten wynik był jeszcze lepszy. Wierzymy w Was. Z góry dziękujemy. Mamy nadzieję, że pomożecie nam w tym, żeby to się spełniło. Zanim rozpoczniemy licytację, chciałem kilka zasad przypomnieć. Ja podaję cenę wywoławczą, ja będę czytał też, który obiekt jest licytowany. Państwo poprzez podniesienie numerka bierzecie udział w tej aukcji i ja będę ogłaszał oczywiście postąpienia i w ten sposób będziemy, mam nadzieję, bić kolejne rekordy. Zwycięzców jak zawsze zapraszamy tutaj do stolika po lewej stronie, zwycięzców poszczególnych licytacji. I jest jeszcze jedna ostatnia organizacyjna uwaga. Mamy też licytację przez telefon i przez internet tutaj po naszej prawej stronie, więc tutaj też Państwo będą udział brać
w licytacji. Zaczynajmy. Jedna rzecz, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. 30 milionów to myśmy zebrali tak po prostu, a kolejne 30 dołożył mój ukochany mąż, czyli w sumie mieliśmy 60, czyli in total mieliśmy 14 milionów euro. Bardzo liczę na Was w tym roku. Słuchajcie, chciałabym bardzo poprowadzić resztę tych projektów i chciałabym jak najwięcej przekazać do Waszych fundacji, bo przypominam, że z każdego euro minimum 30% trafia do Waszych fundacji. I to jest najważniejsza część tego wieczoru, bo to nie jest aukcja tylko dla nas, ale również dla Was. Zaczynamy. Go. Mam na Państwa oko. Drodzy Państwo, zapraszamy, Jacku, zaczynamy. Pozycja numer 1 to Philip Colbert i Flower 3. Artysta z Londynu nazywany, proszę Państwa, synem chrzestnym Andy'ego Warhola, a jego znakiem rozpoznawczym jest postać Homara, jego alter ego. Piękna, kolorowa praca, którą zachwycali się Państwo dosłownie przed chwilą. Do kogo trafi, bo zachwyca Azję, a do kogo trafi w Polsce, to zobaczymy, Jacku, za chwilę. Zaraz zobaczymy. Pozycja numer 1. Cena wywoławcza 5000 euro. Poproszę, mam 5000, 10, 15, 20, 25, 30, 40, 50, 60 tysięcy, 70, 80 tysięcy, 90, 100, 100 tysięcy. Poproszę o 120. Mamy 120 tysięcy, 140, 140, 140 widzę, dziękuję. Poproszę o 160, jest 160, Dziękujemy. 180. Czy jest 180? Mogę dać 180, jest 160. Zapraszamy. Tutaj do... nie mamy mikrofonu. Zapewne ma Pan mocny głos, proszę. Panowie i panie, jak Rafał i Ewena powiedzieli, działajcie dla dobra. Dziękuję, BDS i Łafogam. Kocham was. Rafał i Tam Pan musi kochać, proszę bardzo. jedną z największych dotacji na tą piękną akcję społeczną, jaką Polska razem zrobiła. My też ich kochamy, bo serce dobroczynności jest w tym miejscu właśnie. Bardzo się cieszymy, mamy nadzieję, że ten głos zmobilizuje Państwa do kolejnego bicia rekordu. Jacku? My przechodzimy do pozycji numer 2. Autorką jest Karolina Żądło. Ulotny smak truskawki lub poziomki. Młoda artystka z Krakowa, która jest tutaj, witamy serdecznie, świetnie rokująca. I proszę pamiętać o tym, że Rada Artystyczna, podejmując decyzje, jakie dzieła Państwo zobaczą, zawsze szuka tych młodych, zdolnych. Dajmy brawa tej artystce, no i pokażmy, jak bardzo ważne. Zapraszamy serdecznie. Congratulations. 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 Pozycja numer 3, Jacku. Pozycja numer 3 to Wojciech Ireneusz Sobczyk, drzewo z serii o próżnej sławie i ulotnym smaku truskawki lub poziomki. Wspaniały artysta z Krakowa, który oprócz tego dzieła, które ktoś z Państwa pozyska, no to zapewni coś niewiarygodnego. Co zrobi? Przyjedzie do domu i w tym miejscu, które Państwo wskażą, zrobi performance, tak? To będzie wyjątkowo ważne. Proszę zobaczyć tę pracę. Czy Państwo wiedzą, że ona będzie składana przez 5 godzin, dosłownie jak z klocków Lego? To jest niewiarygodne wrażenie, to jest ten performance. Pozycja 4 to Ibrahim Mama, Hymns for the Rebel Soul. Praca, o której mówią wszyscy. Artysta nazywany przez Art Review człowiekiem roku 2025. Możecie Państwo mieć jego pracę. Artysta z Ghany, artysta... Piąta pozycja, Jacku. Przechodzimy tak do pozycji numer 5. Autorem jest Amłako Błafo, Laced Fingers. Cena wywoławcza, skoro tak się dobrze tutaj Państwo bawią, a my wraz z Wami, to 10 000 euro. 10 to mogę coś 000. powiedzieć, Omena powinnaś zostać, bo ja wiem, że to jest jedno z absolutnych hit, najlepiej sprzedający się artysta z Ghany, jeden z najlepiej sprzedających się artystów na świecie. Czy ja mam rację? To jest człowiek, którego... Ja tylko mogę powiedzieć, że właśnie zrobiłam interes swojego życia. To dobrze, Omena, to kogo zachęcamy do tego interesu, skoro to również jest jeden z Twoich ulubionych artystów? 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 120 tysięcy. Czy mamy 120 tu? tysięcy. Proszę bardzo. 120 tysięcy jest.
140 tysięcy, 160 przed nami, poprosimy o 180, jest 180. 180 tysięcy euro. 200, czekamy na 200, mamy 200, mamy tutaj Mamy 220 tysięcy euro, 220 tysięcy euro. Czy mamy 240 tysięcy euro, 240 tysięcy euro. Poproszę o 300 tysięcy. Przyspieszmy. 300 tysięcy jest, czy 350 tysięcy euro za tą pracę mamy? Czekamy, mamy 350 tysięcy euro. Niech będzie 400 zatem. Poprosimy o 400 tysięcy. Mamy 350 tysięcy euro. To jest dzieło, na które czekać nie trzeba. Mamy je dla Państwa. Nie ma żadnej kolejki, nie ma żadnego oczekiwania. Świat zachwyca się tymi dziełami. 400 tysięcy euro. Mamy 400 tysięcy, czekamy na 400 tysięcy. Jest 350 tysięcy po raz pierwszy, a my prosimy o 400 tysięcy euro. Prosimy o 400 tysięcy euro. 350 tysięcy euro jest po raz drugi. Jeśli to tempo jest za szybkie, to możemy troszeczkę... 370 tysięcy euro. Kto da 370 Poprosimy o 370. 370 tysięcy euro. Po raz trzeci. Zapraszamy specjalistów. Szósta pozycja. Autorem pozycji numer 6 jest Tomasz Koclęga, praca zatytułowana Lux Mentis, czyli Światło Umysłu. Proszę tylko zobaczyć, proszę Państwa, ta rzeźba to siła, artysta jest z nami na sali, oczywiście gratulujemy, cieszymy się bardzo i wiem jedno, że Rafał liczy na rekord. Czy do tego rekordu dojdzie? Przekonamy się za chwilę. To artysta, który ma bardzo wiele wielkoformatowych realizacji rzeźb w Azji. No, to jest dzieło Bardzo Pani gratulujemy i dziękujemy przy okazji, bo to dzieło podarowane od domu aukcyjnego Polswis. Ogromne brawa, dziękujemy. Przechodzimy do pozycji numer 7. Autorką jest Ewa Juszkiewicz, praca zatytułowana Grove. Najlepiej sprzedająca się polska artystka, na jej pracę czeka się wyciągnięcie ręki dla Państwa, dla ludzi, którzy zgromadzili się tutaj, by pomagać. Zacznijmy sceną wywoławczą 10 tysięcy euro. Mamy 10 tysięcy. Jasku, pozycja numer 8. Przechodzimy tak. Magdalena Abakanowicz i jej rzeźba Ptak 2. Która jest w najważniejszych kolekcjach instytucjonalnych. No, mieć w domu coś, co jest w Tate Modern, to jednak jest wrażenie. Zachęcamy, naprawdę warto. Cena wywoławcza to 10 tysięcy euro, 10 tysięcy, 20, 30, 50, 80, 100, 120 tysięcy. 12 to Charlotte Colbert, praca Out with Lanterns. Która jest żoną Filipa Colberta, którego dzieło już Państwo widzieli. To, co przychodzi mi do głowy, to tak piękne, subtelne, bardzo delikatne. No i musi być wysoko zlicytowane. Na pewno nie gorzej niż to dzieło męża. Będziemy się starać, mam nadzieję, że Państwo nam pomożecie. Cena wywoławcza to 10 tysięcy euro. 10 tysięcy jest, 20, 30, 40 tysięcy euro. Naprawdę! Nie podaniesz tych wywiadów, chodź! Zapraszamy serdecznie. Czemu chodź? No daj, nie daj się prosić. Panie Krzysztofie, 0 wyrzutów. Szanowni Państwo, dobry wieczór. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was na wyjątkowy tydzień metamorfozy, który zostaje naprawdę, ale to... Co to jest wspaniałe? Słuchajcie, patrzcie się tutaj na ludzi biznesu. Wspaniały wieczór, wyjątkowy i niewątpliwie za tym sukcesem stoi praca, taka wyjątkowa, niestrudzona praca, ale też ogromne szczęście i naszym obowiązkiem jest podzielić się tym szczęściem. Panie, panowie, to jest wyjątkowy tydzień. Welcome to another participant congrats! Słuchajcie, każda jedna osoba, która uczestniczyła w takim wyjeździe, to jest niezapomniany czas. To nie jest tylko kwestia treningu i zdrowego odżywiania realizacji prowadzonych, ale to jest realna poprawa jakości życia i oni są tego przykładem, bo większość z nich już miała okazję uczestniczyć w tym wyjeździe. Pokażcie się, kto już był, jak było. Uwaga, szanowni Państwo, że nasze
grupa cały czas się rusza. Już mamy 40 albo 42. Ale ja w ogóle liczyłam na to, że my zrobimy w tym roku 2 takie obozy, zatem bardzo, bardzo serdecznie jest. Dobra, muszę oddać mikrofon. Ewa, zawsze chciałem to być fantastyczna. Bądź fantastyczna, jest komplet. Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Ależ to będzie fantastyczna ekipa. Pana nie policzyłem. No jak nie? Pana też. Going back like to square one. We will be visiting the most incredible, beautiful places together. We will be going to most insane little like tented camps and a beautiful luxury resort in the middle of nowhere, meeting the cultures, eating local food. This is really exploration like 2.0. So I really recommend you to join this trip. It's a once-in-a-lifetime experience. Słuchajcie, mamy miejsce wyłącznie dla jednej pary. One couple going with us. I powiem wam szczerze, że też... mamy już decydujący pierwszy. Okej, let's start. Tak wam dobrze idzie, Okay, there is someone. Słuchajcie. For one of you tonight to create a unique champagne, you will choose from 55 vineyards, your own vineyard. You will choose your own oak barrel, vinification method, steel tank. You will choose the way you create a wine with the winemaker. You will get your own space in the cellar with your name. It will not be top charity, but the name you want inside of the cellar where we live. You have your own space. You will get minimum of 60 bottles. You can complete that if you want. You will choose the sugar level and you will follow a journey. And in this package that we are doing tonight, with Rafa is helping out, you will come and harvest. One trip to harvest is included. One trip to try your still wine is included. And this is something we only donate once. I hope you want to create your champagne. It's the first time, the only time you create your champagne with me, my family, with Rafa. Guys, now I'll switch to Polish to convince my friends. Słuchajcie, kochani, moja podróż z winem zaczęła się... Proszę państwa, to będzie podróż, o której bardzo długo nie zapomnicie, te emocje. To, o czym mówiła Omena od początku, to co udało się tam zbudować, to co udaje się jeszcze stworzyć i zostawienie serca, coś bardzo osobistego dla Omeny. Słuchajcie, to jest w ogóle emocja, którą tak naprawdę stworzyliśmy wspólnie z całym zespołem dla was wszystkich. Wartość tej emocji dla każdej osoby jest na poziomie 15 000 euro, bo chodzi o to, żebyście po prostu zobaczyli, skąd pochodzę i gdzie są początki naszej fundacji, więc zapraszam was naprawdę wszystkich, którzy dzisiaj nie mieli szansy się wykazać, ktoś ich przebił. Po prostu, zwyczajnie, słuchajcie, wyjdzie tutaj 100 osób, będzie fajnie, wyjdzie 200 osób, już będzie super, słuchajcie, wyjdzie 300 osób, też będę szczęśliwa. Słuchajcie, ochotę po prostu dołożyć tą ostatnią cegiełkę dzisiejszego wieczoru, to jest ten niesamowity właśnie moment. To jest ostatnia emocja, teraz dołączajcie, to jest tylko 15 000 euro, naprawdę, to nie jest dużo. To niczego w waszym życiu nie zmieni ta kwota, nigdy. A tutaj przeżyjecie podróż swojego życia, do której was serdecznie zapraszam. A do tego jeszcze król obiecał nam jeden dzień w Kumasi, w Królestwie Asantów, słuchajcie. Zapraszam wszystkich, naprawdę Zapraszamy państwa bardzo. Zapraszamy i ta scena wypełni się słuchajcie, partyjkę golfa! Partyjkę golfa i wizytę w Mancia Palace, to jest pałac, w którym król mieszka na co dzień, więc będzie wizytacja. Słuchajcie, chodźcie, bo to wiecie, naprawdę, to nie chodzi w ogóle o pieniądze przecież. Szanowni państwo, 15 000 euro, zapraszamy. Omena, ja mam serdeczną prośbę. Nie każdy swoją małą cegiełkę dorzuci, słuchajcie, stwórzmy największą
A może Jak to będzie ten w ogóle człowiek nas cieszy. Proszę ja Państwa, nie wiem. zapraszamy serdecznie. Omena, powiedz o artystach, powiedz No artystach, i koniecznie oczywiście, artystach. słuchajcie, Zapraszamy. spotkania z... Dobry wieczór. Zapraszamy. Your Highness, hey, Ethiopia, why you are not with us? I don't understand this. Hey, all family, please. Jeszcze kilka osób by się mogło... Ja wiem, że wy się krępujecie, ale Mariusz i Sylwia, wiecie co, ja mówię, byście przyszli do mnie w niedzielę, po południu, po całym dniu, to oprowadzałam was po oranżerii, no żeby chociaż takiego czegoś nie dać. 50 osób już No jest. naprawdę, no. Ale Przekonałam was, już cieszę jest. się. Jeszcze więcej, Słuchajcie, zapraszamy. będzie bardzo fajnie zobaczyć. Ona mówi, że tu nie ma limitu. Ciebie wszystko. Nie, no chodźcie, naprawdę, słuchajcie. Mario, chodź tu! Brawo, brawo, zapraszamy kolejne osoby. Wspaniale. Słuchajcie, to Pięknie będzie jest ten dom. największa wycieczka do Gany. Nie było w historii Polski nie było takiej wycieczki do Gany. Omena oprowadzi. Zapraszamy panią Będzie, bardzo. Zapraszamy. Słuchajcie, zapraszamy. Ktoś jeszcze 15 coś tam 000 może euro, ma? szanowni państwo. Zapraszamy. Nikola, chodź. Ciocia cię zabierze, Omenka. Chodź. No i już. A, przepraszam, a tu państwo osieccy? Nie jedziecie? Dobra, słuchajcie, Robert, ja wiem, że ma mecze, ale tam też jest boisko i dzieci będą grały. O, super. Słuchajcie, powiem tak. Niby we filantropii nie ma konkurencji, ale czy u Ewy było tyle osób? Omenka, 70 osób już jest, bo niektórzy biorą po kilka biletów. Może być więcej, Słuchajcie, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Jestem bardzo szczęśliwa. A z pana Krzysztofa też bardzo jestem szczęśliwa. Dobrze, to ja spróbuję po raz 16 państwa przeliczyć. Ja wiem, że mnie nie widać, więc nie będę mówiła. Mamy koło 100. Mamy koło 100. Jeśli wszystkie palce się zgadzają, to jest 100. Gratulacje. Ogromne gratulacje dla każdego, kto jest teraz na tej scenie. Chciałbym się zwrócić teraz Jesteście Państwo do wielcy. fundacji. Słuchajcie, musicie ogarnąć tych państwa, wszystkich. Czyli Afryka urodziła się w was. Tak. Drodzy Państwo, jak jest połamany młoteczek, to co to oznacza? To znaczy, że był ogromny sukces, że zrobiliście coś przepięknego, coś wielkiego. A z wielkich rzeczy i wielkich ludzi to my mamy Marcina Prokopa. Nie ma większego. Wszystko to jest liczone ręcznie, każde euro jest liczone ręcznie. No i za chwilę wszystko stanie się jasne. Jasne się stanie również, ile Rafał dołoży do
tegorocznej aukcji, a obiecał, że podwoi zebraną kwotę, więc zobaczymy, jak bardzo w cudzysłowie go to zawodzi. Tonight's been such a special night, Manchin, in terms of all of the lots that have gone and the phenomenal work that the proceeds raised today will go on to do. It's incredible to see. To prawda, co mówi June. Nieprawdopodobne rzeczy dopiero za chwilę zaczną się dziać, bo kiedy już usłyszymy, jaka jest kwota, parkiet zapłonie ogniem. Mamy dla Państwa oczywiście część artystyczną, która wkrótce się rozpocznie, ale zanim to nastąpi, czekamy na ogłoszenie. Słuchajcie, w związku z tym, że tak się złożyło, że ta inicjatywa okazała się naprawdę bardzo dużym sukcesem, waszym sukcesem, poproszono nas o to, żebyśmy stali się częścią festiwalu filmowego w Wenecji. No i proszę Państwa, odpalamy z Wami oficjalnie. Nie, ja to muszę powiedzieć. Słuchajcie, Top Charity, które dzisiaj jesteście częścią, będzie miało odsłonę w Wenecji we wrześniu. To oznacza, że Top Charity jest nie tylko eventem warszawskim, polskim, europejskim, ale staje się międzynarodowym, globalnym brandem. Could I congratulate you all on phenomenal generosity in supporting this amazing couple and their amazing foundation to help people around the world. You've been extremely generous, and thank you for that. I'm just here now just purely to announce something that I'm donating at the Venice Gala, which is my boat, Titania. Titania is a 73-foot... Shh, everybody. Shh. Just 1 second. Just 1 second and you'll get rid of me. Shh. And Titania is a 73-meter Lersum. It's a super luxury boat. It's got the best reviews that you'll ever see of any charter yacht in the world. And I've donated it to this amazing couple to raise this money for a phenomenal charitable cause. They're going to auction it at Venice, but there's two choices. There's two choices. You can either bid for the whole boat, which is 12 people, and invite whatever guests you want, or you could vote for per couple, bid per couple, and Amina and Raphael will accompany you. And there'll be bids occurring on the website somewhere. Yeah, but you'll do something in advance, won't you? Yeah, so something will happen in advance where you'll be able to put a bid in for the entire boat or per couple. So please bid really generously. The boat's worth about 800,000 euros a week. So we hope to raise a phenomenal amount of money like you're raising tonight for everything you've done this evening. And thank you so much, and thank you to both of you. Thank you. Thank you, John. Thank you, John. And this is first Venice edition, 10th of September. And now let's... Już wiedzą, że warto tam być. W przepięknej Wenecji będziecie mogli wylicytować takiego robota jak... Do zobaczenia w Italii! Pani się boi, że odkurzacz też się użyje w domu i tak będzie wiadomo. I tak wynosi dokładnie tyle. Mamy rekord! 11 euro. Absolutnie nigdzie, na żadnej gali 90 minut, w 90 minut nie zebrano prawie
No właśnie, jak skończycie szychtę, to możecie wracać. Hope you enjoyed it more so. If you need anything, welcome. Thank
My name is Wojtek, and now together with Anna, I will present some Polish music, two mazurkas by Henryk Wieniawski. First will be Kujawia, which is slower, more melancholic version of Polish national dance mazur, and then we will perform his operas, which is even more fast and energetic version of mazur. We wish you a wonderful the rest of this evening, and thank you for having us.
up and make something more for us. And even though you are the leader, you will do this, yeah? Brawo! Zróbcie coś. Dawajcie coś jeszcze. To przesuniemy, no dawaj. Okay, Paulina, Maria, welcome.
Who won? We didn't pay for points. We're having fun. Yeah, it was a lot of fun. We're having fun and we enjoyed it very much. But someone get the award, I saw. Yeah, they played. Okay. Because they started before we arrived to have a full 18 holes, so they really made a tournament. Okay. Yes. Yeah. That was the fun part. Yes. On the third hole, the king said, no, when we finish. On the fourth hole, something went wrong, and the king said, let's go to this.
You can. I don't know who Kenny is, but I know who Kenny is. Ichi, you are here. Who was it? No, this side. Nanan Pajo was it? Who was it? Who was it? Yeah, the King's Fund, so you're managing, sorry, it's a financial fund. All right, okay. So,